Bum. Ba-da-ba-bum, ba-da-ba-da-bum. Mm-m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 m. Ba-bum, ba-da-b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 a. Ba-da-ba-da-ba-da-bum. Hello. Chilling with some music from the stream now. Ba-ba-ba-bum, ba-da-ba-ba. Oh, Army, hello. Hello, Gray. Yay. Some Kuro no Kiseki news. Yay. Can't hear music? Huh. Okay. Let me check that. Yeah, just let me check it for a second. Um, About now? Can you hear now? Awesome. Yeah, sorry, I muted it by accident before. Yeah, we still have like 15 minutes until it starts. A bit loud. Okay, I can go down a bit. How about now? Perfect. Okay, I won't touch it anymore then. But yeah, I think it's like one of the first times anyone has ever used this category on Twitch. Fun fact, I was actually the one to create the Kuro no Kiseki category. Like when they announced the game, I went into the video game database thingy and I created the entry for this game. So yeah, I think we're the first people to use it ever. Fun times. Let's see. Let me see if I can get the links for the. Yeah. Nice arrangement, right? We can listen to music and watch the thingies, the new videos, right? Let me see if I can find, because I know lots of people didn't watch this one. Let me just open it really quick. I know lots of people didn't watch this clip from the webpage. Writing's not that easy, but Oopsie. Grammarly can help. Freaking advertisements. What's the? I forgot the title of the song right now. This it's actually here. It's an arrange from the Salsetta. Yeah, I don't use any block on Edge because I never use Edge except for live streams. I always use Brave, but my Brave has like way too many tabs open. So yeah. But yeah, look at this clip of the capital of Calvard, man. So this was one of the bits on the webpage that they just updated today. So I spent like an hour today looking through the HTML code to find these videos and show them on the Discord chat.
look at this lightning here. That's actually pretty cool for Falcom. I think it looks quite nice. And it looks great, I agree. I agree. And then there's, let's open also the fighting videos. Let's see if I can get the main one. Yeah, here it is. I'm guessing they will show the videos again on the live stream, so yeah. Oh, this doesn't have any music, does it? Probably not. Nah, no sound effects. Man, this looks so good. I am in love with the evasion animations. They look actually really cool. Yeah. This is from videos from the webpage, so I think they don't want music on the website. So yeah, but man, this looks so good. So good. I'm a bit annoyed that the UI is still in the works. Like, they don't even have the icons on the top properly, but yeah, I mean, of course, like, I think VA is done like relatively late, and soundtrack probably also relatively late, but yeah, man. There's one thing I realized, I think there are no items. I haven't seen any item menu anywhere. Oh yeah, there is. Okay, there is item, okay. My fault. But yeah, this SCLM chain looks so sweet. Like, it's not graphically, I mean, it's obviously better than previous games, but it's not such a huge jump right now. Freaking advertisements, man, I swear. I don't freaking care about the advertisement. SCLM chain looks sweet. Like, really sweet. Like, position-based combat, really good. Really good stuff. 10 minutes left. Oh, I love this music. I wonder how difficulty will work. I don't know. It's too early to say. I just hope that, you know, you are forced to use both styles of gameplay. But I don't know. I guess like real time game. I don't know. It feels like it does like the same damage roughly, right? So like the advantage of the turn base is you have crafts and you have parts. So I guess it will be effective against like hard to spam enemies, right? But like, I don't know. Yeah, it's Kondo's Wild Ride again. Oh, you just finished Hajimari story. Oh, nice. Congrats. Skill-based up to a point, I guess. Look at that animation, like, wait a sec, look at that. The thing just disappears, like, pop. They don't have death animations yet for the enemies. It just literally just disappears. Like, the previous one just disappeared, like, no effects afterwards, look. Like, let me, like, it hit the enemy, right? Keeps hitting. And then does this super cool evasion that I love. Look at this. So cool. And then finishes
and the guy kind of just like disappears one frame to the next. This one doesn't even have the animation for this, the effects. But the weird thing is that the other guy does. Because then they kill this guy. And you know, there's this evasion thing and whatnot. Come on, go faster. Come on, okay, let's just... okay, too much. Maybe like this. Because this other guy actually does have the typical animation, right? Look at it. So this engine, like, I don't know, man. This engine is not finished. Same enemy, one of them has a death animation, the other one doesn't. Right, because the other one just literally like popped and didn't leave animation behind. This one pops and then animation happens. Unlike this guy, which just seems to pop. But yeah, the sidestepping animations are super cool. See, it just pops. No animation after it. This engine needs more work. Yeah, Jules, but the thing is that one of them, like this guy didn't have animation, right? But this other guy had like the typical animation. I mean, of course it will still be improved over time. See, this guy, come on. This guy has the death animation, but the other one doesn't. So it's like, yeah. It's definitely because this is still in progress. Like, it's probably still very early gameplay, but like, I found it funny. Onitsuka should just like do music and stop coding, man. The webpage, like the website today, just broke so much. It was so hard to navigate. It's a small nitpick, come on. Like, there's another weird one that I found. It's like, there's a weird green effect when Agnes, I guess that's the name, Agnes, I have to get used to the names. She does Firebolt. And there's like a weird green animation. Like, yeah, we still have like placeholder effects. There it is. Look at this. Look at this weird green color for this animation. Right, because this is Firebolt, and then it disappears, turns into a ball, and shoots. Right, so it goes like from a weird green color to the Firebolt, which I found a bit strange. Like, and it's definitely still like very early, but like, I don't know. Look at this weird green. It's like they didn't finish the art for it. Grid, and then it just like disappears, becomes a white ball. It's like, oh, I can shoot now. Fun stuff. And also it's like the hitting itself, it's kind of weird. Like, it doesn't even really hit. Right, it disappears, then it kind of like boom. I don't know. It's still very early in the development cycle, I think. I like the UI though. UI is good. I don't know, maybe I'm nitpicking because I'm like watching frame by frame. I just feel like green animations are placeholders essentially. Like, it probably looks fine like once you play it, but yeah. Maybe it's just me nitpicking too much. Okay, we have like 4 minutes left, so let's change here, I guess, and let's hope that the international chat don't get spoiled on C's identity again. Like last time. Chairman Alfred R asks, ooh, stupid question, but this would probably be in Japanese, right? It's like, dude, look at the text in the screen. Just look at it.
they're not going to show the opening. They're only gonna show like early stuff. Typically, opening is shown like maybe like 2 weeks before release or something, like a few weeks before release. Yeah, I mean, of course, like I think right now the most nitpicky thing I can find is the NPC AI is a bit passive, but it might be only for like these initial gameplay videos. Right? Maybe they turn the AI off just to showcase the gameplay, because otherwise maybe the allies just, you know, destroy all the enemies. I don't think we'll see any more characters this stream. They might tease someone, but I truly don't think we'll see a lot more than we've already seen, honestly. Like maybe some more gameplay. Maybe they will like demonstrate working gameplay just to prove that it's not pre-recorded or anything, like, you know, PC rendered gameplay or something. Because sometimes it happens that companies do this, you know, pre-recorded fake gameplay. So maybe they will just show, oh yeah, you know, this is actually running. For sure, 60 FPS, right? I'm sure they will improve the AI a lot. Okay, let's maximize the screen, I guess. Do you guys want to see the chat to get a laugh at it, or should I just keep the chat off, the YouTube chat? Because I can keep it like on the side. What do you guys think? Option to put it somewhere? Oh, maybe there's no way. Yeah, sure. I can try that. Oh. Raining Smash reveal. I don't know if you guys can see the chat, but okay, let's zoom in on the chat while it doesn't start. Tokyo Sanadu 2, please. Raining Smash reveal. Rim for Smash. Hey, we have a translator Kun or translator Chan after all. Amazing. Zooming in your browser, not the stream itself. Oh, sure. Not sure I can do a lot more than this, but okay. This should be enough, I guess. It kind of is and kind of isn't. It's a long story. I actually didn't play any King of Fighters ever, but I like the names from the characters in the game, so I just chose it. Like what? More than 10 years ago. So yeah, fun times. Okay, this should be starting. Let me just... Oh, it's still music. Okay, so it's still running. Adult for Smash, honestly, if they do Adult for Smash, I want him to have like a bump system Adult, so you only like run into your enemies. You know, this is not the worst stream ever. The worst stream I've ever seen is Tales of Festa, like from last year, where they put 2 different songs together, and the songs were in different keys, so they were actually dissonant between each other. お待たせしました。日本ファルコム40周今度年記念生社長放送始まります。この番組ではゲームメーカーの日本ファルコム40周年を記念して日本ファルコムの歴史を振り返ったり最新作クロの奇跡や意外な関連情報までお届けしたりと充実の内容を予定しております。There's a bunch of info, but I expect mostly what they revealed today already. それでは早速出演者の紹介になります。おのおの方よろしくお願いいたします。はい、皆さんこんばんは。日本ファルコムの近藤です。近藤。なんと40周年ということで、40周年に恥じない内容の濃い情報をお伝えしていければなと思いますので、皆さん最後までご視聴ください。よろしくお願いします。
はい、電撃のファルコム担当の染谷です。よろしくお願いします。はい、ということでですね、本日はこの、花がない3人でお届けしていきたいと思います。はい。はい。で、近藤社長、本日はついに日本ファルコム40周年記念生放送ということなんですけれども、40 freaking years, 振 man. り返り企画やゲーム最新情報など、本日は期待しちゃっても大丈夫でしょうか。 Yeah, そう man. ですね。In the last Dengeki, the last Falcon stream, like they literally spoiled C's identity, like straight, いろいろこちらも突っ込みながら and like all of the English chat was spoiled at once. That was beautiful. ぜひいろいろ話していただければと思います。Yeah, we're talking about that. Yeah, probably 5 minutes. はい、ということで本当にもう日本ファルコムが本当創業40周年ということで5 minutes and suddenly C's identity revealed because they have the cool pick, right? So そうですね。僕はまだちょっと入社から20年ちょっとなんですけど、we put the それでもこう振り返ってみると HTTPS. 非常にたくさんのことがあって山あり谷ありと苦しい時も楽しい時もあって、でその倍の40年っていうのは本当にすごいな。単純にちょっと40周年おめでとうございますって言われると僕ちょっと他人事のように思えてしまうんですよ。それぐらいやっぱりちょっとねなかなかないことなので、僕がやっぱり入社する前にいらっしゃったYeah, last Dengeki stream was beautiful. リスペクトっていうのは未だ自分の中に Beautiful. そういう会社でこう今もゲームを作り続けていられるっていうのはやっぱりこう改めて振り返ってみると非常に嬉しいことだなというふうに思いますね。はい。そうですね。じゃあ一緒にね年表なども見ながらちょっと振り返っていければと思っております。はい、ということで今日は本当に日本ファルコム尽くしの番組をお届けしていきますが、今日のスケジュールをちょっと、ざっと見ていきましょう。こんな感じになります。スライドお願いします。はい、ということで、40 year ということで、まずは日本ファルコム40年の歩み、blah blah blah. Kuro no Kiseki. New info. も行っていこうと思いま And す。 some news at the end. はい、そしてその次に、Probably こ merchant. ちらもみんな気になりますよね。最新作英雄伝説クロの奇跡の最新情報もお届けしていこうと思います。そして3つ目が、はい、こちら周辺情報などなどの告知コーナーもあるんですけれども、こちらにもなかなかね、驚きのニュースが待っているかと思いますの Apparently で、 there's some surprising news at the end. お楽しみにしていただいて、 I swear, if it's freaking merchandising again, よろしくお願いいたします。 like every time, I swear. そして放送のね内容上、一部タイトルではもしかするとちょっとネタバレなんかも出てくるかもしれませんので、そちらだけはちょっとご了承いただければと思い Okay, ます。 they're teasing はい、 some では stuff. 早速ですが、最初のコーナーに行ってみましょう。 Yeah, I am guessing so, but they're teasing some news, so I guess it's not nothing. ということで、ここからは日本ファルコムの40周年を記念して、いろいろな角度から日本ファルコムを見ていこうと思います。まずは日本ファルコム40年の歩みと題しまして、主だったゲームタイトルを並べた年表を追いかけつつ、この40年の歴史を追いかけていければと思っております。じゃあね、早速スライド行ってみようかと思います。はい、お願いします。ということで、いきなり、なぜか75年から近藤社長誕生がファルコムの歩みじゃないですよね、これ。Let's hope so. It might just be what we already saw today anyway. Yeah, it's just a history recap of the last 40 years. And then they're gonna do all of this like anketoって何? It's like I forgot the word for that. Screw my English. English sucks. そこでこうサロン的なものをこう創業者の加藤が Yeah, I was surprised too, but then again, it's not the first time as well that they update the website before the live stream. So yeah. So have you guys played any of these old games? Because I haven't touched the real first games. Like the oldest stuff I played is like East 1, and even then I played like the newer version. So do you guys think the title is enough? Because like I put like spoilers in the title. Like I just hope it's enough for newer people, just in case, so there are no like Hajimari spoilers or anything.
なっていうタイトルが本当に Okay, because yeah, 集中して it's... るんですよ。 Oh no, I'm a bit worried. はい、最初の数年からしてなんかもう今でも名前を聞くような作品がずらって並んでるような感じで。Yeah, I mean, I don't know. I guess at some point, maybe like play like Dragon Slayer or something. レーモンドリングはなかなか普通には They look like really old games. It's not my kind of game. 今の人に遊ばしたら大変なことになります。どうしていいかわからない。多分アステカとかもそうじゃないですか。そうですね。コマンドが文字入力ですから。Yeah, I think English chat is like super scared of spoilers. はい。 It's a bit unclear if it will have updates not found in the website, but they also are teasing. They said that there will be exclusive news on the live stream, and they are teasing like some good news at the end of the live stream. So まあ本当に他にも操作リアンなど there might be some new 広げ stuff. たい部分ですが、やっぱりこの Yeah. この段階だとやっぱりイースが Oh wow, you play Popful Mail. ね、やっぱり今も Okay. 受け継いできたものがこの時にも生まれていると。I actually haven't touched Popful というこ Mail. とで、まず最初の年表からしていろいろともう名作揃いなんですけ Ooh, れども、 Falcom 次に行きま Zoomers. しょう。どうぞ。こちらは88年から91年までとなります。 Okay, what I have played for here? East 2 I 振り played, 返りいいやっていうところが and that's about it. Oh, I played Brandish, but I played PSP remake of Brandish. やっぱりクラスメイトの中にPC 好きが何人かいて、そのやっぱり友人 I didn't play the original Eiyu Densetsu as well, so とにかくその振り向きがすごいんだよみたいなこと言われるんですけど、当時は意味がわからなくて当時のアニメーションのやっぱり振り向きの意味だ you could put yeah, that actually works. I wanna do that. Potential Hajimari spoilers. That sounds good actually. スタジオスクロールとか Let me この辺は話題になりました、 maybe just serious spoilers, yeah. この頃ちょうど初めて I don't think anyone will find this video randomly, but serious spoilers sounds ダイ good. ナソアがあってロードモナークがあって、僕が初めてやったのはイース3だったんですけど、ワンダラーズねワンダラーズ Well, apparently, いや今ちょっといろいろフラッシュバックしたんですけれど freaking Streamlabs doesn't want me to とにかく当時はファルコムに do it for reasons that I don't know. Okay. 曲が綺麗 Is it good now? Can you guys see the 積 title? んだパソコンですごい曲が綺麗だけどすごい難しいゲームだなって思った覚えがあります。でも本当にコメントとか見るとすごいやっぱりまあ春学のあれとかそういうところとかもコメント Yeah, man, Streamlabs sucks so much. I should change my software. I'm just too lazy right now. そうですね。 Yeah, okay, cool. ロードモナークなんかはこうプログラマーが特に好きなゲームですよね。I should honestly just like yeah, like next year I'm gonna get probably a new PC and then I'll just use a different software. やっぱりすごいプログラム Because this is yeah, Streamlabs has been failing me too often, I would say. すごい濃い会話ですねよく聞きますよね。はい、じゃあ続いてのスライド行ってみましょう。どうぞ。 Dragon Slayer 2 Brandish. Oh, I played the もうここはやっぱり Eiyu Densetsu 3, 4. ありましたが、その That's something. まず I haven't played Is 5 yet. シリーズとしてまあワンツーがあってドラゴンスレイヤーとして So that's something, I そ guess. こからやっぱりもうガガーブですね、もう白き魔女。I only play Gagarf, but like I actually play the PSP Gagarf, 割と so 今 shame on me. 僕らのその世代っていうのがちょうどこの頃に出たゲームの影響を受けてファルコムに入社してるんですよね。だからまあやっぱり奇跡シリーズなんかは英雄伝説3白き魔女の影響を色濃く受けてますし、まあそういう意味ではこうある種僕らにとってバイブル的な年代のゲームかなというふうに思います。そうですよね。 And I hope they announce like a Is 5 remake or something 英雄っていうところ on the new engine. That would be sweet if they actually do it. 多いですもんね。Because now they have like, in principle, they have different teams working on Is games and Kiseki games, right? So there's a chance that they're working on a Is 5 remake on the new engine and they are going to release it this year. It's not going to happen, but there's like always like a small chance that it will happen. And so they will have what, 3 games? It's too much. They have Nayuta this year as well. This might be too much. I don't know. I don't want to be, to have hope. でちょうどまあイース4に関してもありますし、そして今その特に移植してほしいっていう声が大きいのはやっぱり風の伝説だなと。Tokyo Xanadu 2, let's go. Is 5 remake, let's go. Yeah, YouTube chat knows what's up. なんかこうすごい
なんていうのか初期の頃のファルコムっぽさを色濃く受け継いだゲームですよね。そうですね。この辺の I wonder if we'll ever get like this Garf trilogy remakes that Kondo always ということ talks で、で about. は続いてのスライドお願いします。はい、こちらは98年からいよいよ2000年代に入って2002年までの年表となっております。近藤社長、日本ファルコム入社。おめでとうございます。98年ってことはもう20 Yeah, yeah, I remember that interview. Yeah. So there's a chance that they will show something. 一番最初の写真 Let's see. Alien Setsu 5. I started it, so that's something. I guess everyone has played a bit of BM. ダルクファクトにですね、I guess. 朝9時からスタートして、ダルクファクト戦スタートして、East to Eternal. 後ろにいた当時のジョーン Like Kamen Rider Eternal. もういい、分かった。難易度と Oh boy. プログラマーたちを I'm such a weep. お前らちょっとクリアしてみろって言われたら、2人ともそこでクリアできなかったっていう。Try な to. かなか面白いですよね。 I didn't play Swai! Exclamation mark, ダルクファクト exclamation をずっ mark. と戦い続けるっていう勝てないところを見られ続けるところのそのプレッシャー。 You value Tsundere. What? すごい背筋伸ばしたままこうやって。Man, like the random English comments are magical, I そ swear. んな思い出のあるゲームですね、イセータナルなんかは。ね、ちょうどこの頃っていわゆるタイトル的には少しその Yeah, he always would like to start a sequel to Tokyo Xanadu and also like remaking Gagar Trilogy and remaking Sky with a new engine and East 5 remake and East 10 and you know, Gondo wants to do everything before he retires. We have like 10 years left of Kiseki anyway, so. やっぱりこれがあって今があるっていうふうには思ってますね。はい、ということで、では続いての年表いってみましょう。どうぞ。 Was there a particular series that encouraged me to learn Japanese? 2003年から I would say the one that really pushed me was actually Kiseki because I played FC when the translation for SC was in hell mode. So we didn't even know if it's gonna be released at any point, so I went like crazy. I played like all of Kiseki with a dictionary in hand and like learned Japanese like crazy. Like I knew some Japanese already before, but the level was really really low compared to Kiseki, so I had to like push myself so hard. But yeah, I ended up playing like the whole series in Japanese, and then that was, I think I started playing just before Cold Steel 1 was released in Japanese, and then that I jumped into there, and then like I just kept playing. Oh, same, yeah, nice man, nice. Like my first Falcom game was Trails FC, Sky FC on the PSP. I don't know, let's just wait to see what they announce. E6 I have to finish, and then you have Soda. I think after this, like I played like a lot of them. Because I played this Origin, I didn't play Xanadu next. I have it on Steam, but I haven't played it yet. I played Kurumin. Yeah, I think everything after Soda I played on this slide. Yeah, most likely they won't announce anything. Then again, this announcement cycle has been a bit weird, so I don't know. I feel like it's, I don't expect it, so it's like, you know, I have no hope, but who knows? Who knows? Yeah, I mean, of course, like I learned some Japanese before playing Kiseki. Yeah, because I liked anime, and I played like a couple games in Japanese before I played Trails, but what really made me learn was really Trails in the Sky, I will say. I have some like, I remember like at the time I was like heavily talking to OMG, to Fluffy and other people that were around the Falcom fandom at the time, and they were like really helping me with some of the weird kanji. Like I remember the kanji for, look, on the PSP screen, I remember it was Sky second chapter. The kanji for Hakase, for the professor in, you know, talking about Wiseman, it was so blurry
on Japan on the PSP that I literally could not even find the kanji. So I actually had to ask Fluffy for what the fuck is this kanji? And tell me like, oh yeah, I have the screenshot here from the PC version. And that's kind of how we started talking, like Fluffy and I. もうこの辺りになると近年のユーザーの方々もなかなか目にするよう It takes time, but if you like it, you should just do it. I have played some of this, not all of them. Definitely E7 I played, East vs. Sora I played, Zero Ao, Nayuta. Ooh, Nayuta is gonna be nice. I'll probably play Nayuta on stream, like, soon. So yeah, you guys should come and have fun with Nayuta Kai in like a month or so, right? It's like a month and a half or so, I believe. これはやっぱりすごくその僕らはみんな PC のゲームメーカーに入社して Honestly, I didn't have any electives in my undergrad when I was in university in my undergrad, so I had to do it by myself. And then I went to like a language school. June? It might be June. Yeah, like whenever it is. I don't know right now, but whenever it is. Hexagon game is Vantage Masters Portable. Vantage Masters Portable. That's the. I think it's a PSP version of Vantage Masters. So this is a PSP era. I think it's also a game that killed the franchise, like this guy said here on the YouTube. It's like Brandish PSP also kind of tried to revive the franchise and then it just died there, right? We never got any more Brandish content like ever. I mean, like, you have to cram the kanji at some point. I'm terrible at Japanese, I think. Like, if you ask me to write something in Japanese, I'm terrible. But I became good at understanding Japanese over time. Just by grinding it like crazy. And every year I feel like, I'm forgetting how to read Japanese, how to listen to Japanese stuff. And then I feel bad, but then I played a Kiseki game again, it's like, okay, I feel great again, I actually know how to do this. そういうところではちょっと寂しさはあるんですけれど、まあ結果としては裾野を広げることができたということになってますので。もうセブンとかゼロの季節とかやっぱりその見せ方も変わりましたよね。本当に情報のね。昔ファルコムってそのキャラクターなんか大きくする必要ないみたいな、ゲーム面白ければいいんだみたいなこと言われたりとか。Start to become more familiar with hiragana and katakana. That's the first step. Honestly, if you learn katakana well, because hiragana you have to learn, like, you know, but katakana, I know some people at the beginning can have some hard time with katakana. If you learn hiragana and katakana well, you have a really good basis at the beginning. Like, you could read, like, you know, a good amount of these slides by then. Everything here is just katakana and some kanji. And then the kanji, you just have to cram them. Like, yeah, there's good resources online. Okay, I definitely played all of these games. Man, it's been 8 years almost since Sen no Kiseki. Wow. Yeah, I mean, I don't know Chinese, so I cannot say about Chinese, but yes, essentially lots of them are just Chinese characters. No, see spoiler, that's amazing, yeah. Just wait for it, it will come later. It will come later. Yeah, I played all of these guys, except for Kuro no Kiseki, which will be later this year. もう自分もやっぱりすごい楽しみましたし、日本国内、海外のユーザーさんからもすごいいい精度の評価。And I love this, like most of these games so much. アイデアを出したゲームなので、僕としても非常に思い出が深いですし、また逆にあそこでこう。Also, they're playing North's theme on the background. 方針というか方向性みたいなのを定めることができたので、まあSarah Palestine is the hottest fictional woman ever. This guy on the YouTube chat is so horny. What the fuck? あとはその新規 IP で東京座などもありましたね。Oh yeah, man. I really enjoyed Cold Steel 1. I really enjoyed it. You know, like I enjoyed all of the games. To be fair, you can tell that, you know, Cold Steel 1 and 2 suffered a bit because they did the PS3 and Vita double release. So
they had a bit some constraint. Plus, they went to the full 3D. So it's rough, a bit rough. It's harder for me to play now. But still such a fun game, I think. Is 8, yes, such a good game. I think Is 8 is my favorite in the series. So. Ao's English patch is decent enough, says this guy from the YouTube chat. ということでもう2021年の今年の黒の奇跡ということで、ますます楽しみ。Oh, that's great to hear. I love 8. I really love 8. And 9 is fun as well. All of the East games are fun, but 8 is just so good. 8 or Origin, yeah. Origin is good too. 失敗できないというか、ちょっとプレッシャーを感じながら今ちょうどラストスパートに入っている状態です。奇跡に関してもライフワークとしても待ってます。よろしくお願いします。っていうところですね。Okay, we're done with the 40th anniversary stuff almost. そうですね。There's some more stuff now, some I think Q&A or something like that. 引き続き頑張りたいと思います。はい、ということで、ちょっとね駆け足気味にはなってしまったんですけれども、こういった形で年表でちょっと40年の歴史を追いかけてまいりました。改めましてちょっと40年の歴史を見ていかがでしたか？そうですね。やっぱりなんていうのか。Some guy in the chat asking for the opening movie for Kuro no Kiseki in like broken Japanese. きちんと支持していただいたということなので、oh boy. なんとなく今締めっぽくなってきて、なんていうんですかね。これからもちょっとますます手は抜けないなというか、やっぱりこの40周年を機に襟を正してもう一度ちょっと今までのやり方見直して。Yeah, Falcom How is really really good in general. Yeah, How is such a good game. 目指せるように。It is really amazing. So I understand why How is your favorite. アトルの冒険日誌が全部見られるのはいつになる？それはもう本当にその僕の大地は終わらないと思うんですけどね。本当にその続けていけるように。Especially with Trails games having 2 million plus characters to translate. Oh my god, no. 実際多くのタイトルがやっぱり Ask Geofront. 今でもそのいろんな形でリメイクが望まれるっていう声も多くて。Some guy saying, I don't understand what the fuck is going on, but what are the news? Trying to see if there's any funny Japanese comments or broken Japanese comments. Yeah, that East vs. Sen no Kiseki teaser, man. That hurt. That hurt when they just like put that in Tokyo Sanadu and then never gave it to us. That was not cool, man. Just have East vs. Kiseki too. You don't need to call it East vs. Kuro. Just East vs. Kiseki too. Honestly, I would love a Muso style instead of like a fighting game. Yeah, it's just a straight. I'm talking about the in Tokyo Sanadu where there's this poster in like a store or something where they have like Rin and Adol. Yeah. And they see like it's like a funny, Easter egg in Tokyo Sanadu, but they never did it. 公式サイトでもね、40周年記念イラストが公開されていたと思うんですけれども、 illustration coming? どういったものになるんでしょうか？ They're talking about the 40th anniversary illustration, so there might be spoilers coming. For anyone that has not finished Hajimari. Cold Steel 4 is an interesting one. Like, some parts of Cold Steel 4 are really, really good, and then some of them are not so good. Okay. They're still not spoiling C. Oh, it's coming, it's coming. These spoilers are coming. It's there, almost there. Oh, there it is. Yay! Let's see someone spoil themselves in the chat. Let's see. Hajimari spoilers, LOL. That's slow panning for the reveal. Brief to everyone who didn't know who C is. ここにやっぱりちなみにここ顔出しちゃってるけど大丈夫なんですか？
始まりの奇跡。 Oh boy. Where's Kevin? Where is Kevin? That's a good question. なるほど。でもこの中にやっぱ私が C が大好きです。はい。時坂君がいると主人公がいると。Someone really likes C. これはちょっと。 C is Rufus Barrier. I knew it. はい。これは嬉しい言葉カデがちょっと。好きもやりたいなと。 Condor regarding spoilers. 大丈夫です。先ほどのネームを見ていた限りでもこれどころじゃないキャラクターがいっぱいいるわけ。 Yeah, they didn't spoil Crow's Return, but they spoiled C. どうなっているの Like, か whoa. ちょっと気になるんですけれども。そうですね。このイラストちょっと先駆けてFacebook とか They で also they didn't put like 披露させていただいたんですけど Coastal 3 or 4 Green ケ as ビン well. がいない So とかいろいろあご意見いただいて、あ、やっぱそういうツッコミが来ちゃう。実はこのイラストですね、一旦これで完成なんですけど、はいはい。 Kevin, Western players got spoiled already. その中でちょっと続きを Poor 書いてい Kevin. こうかと思い Falcom まして forgetting Kevin again. Rip, Kevin, and Reese. お Oh, there's more? 準備がいい。なるほど。 Oh, wait, this is new. There's some new illustration. 分割で。いやいやいや、でもこの右半分にこれからどんな、ね、 This is new. キャラクターたちが They didn't release そうで this すね yet. 交わってくるのか。Let's see what they 人いない will じゃんと思ったらもしか release したら here. Come on. ここに登場するかもしれませんし。 Some more characters into the picture. Maybe they put Kevin in it. はいいろいろ多分好きなキャラクター Imagine if they put Kevin in the second half. まだあれですもんね。アドルの他だとフィーナとレアの他にドリとダーナが New いる stuff. みた That's いな exciting. ガッシュとか。他はどうしたの？ They're gonna put like Cassius and Kevin まだ and まだいるし。 oh, Doki is there. I feel こ like こはね、ぜひとも続報をお待ちいただければと。イラストで続行お待ちください。 oh my gosh, they're not gonna show 完 it. 成していく様なんかを見せていただけるとね。そうですね。ちょっと楽しいから。はいキャラクター公開のためにちょっとその動画とか見せたりすると懐かしい思い出がはい。あるかもしれないですよね。もうそれだけでずっと語れちゃいますから。そうですね。はい。はい。という年ことで内ぐらいには完成するように。ぜひお待ちしております。はい。ということで、はい、こちら40周年イラストの公開になりました。本当にね、 Okay. 楽しみに They して did いた not だければ show と it. 思います。はい、続きましては、 I think I'm pretty good, but I don't know. 発表のコーナーとなります。 I mean, something like more than 90% of what they're saying. 説明しておきますと、日本ファルコン40周年を記念して、電撃オンラインでアンケート企画を行ってい It ます。 depends as well. If it's very technical talk, I probably won't understand it sometimes. Like there was a scene when I on my playthrough in Hajimari where I had like a brain fart. It's like, what the fuck are they saying here? But you know, it's like lots of stuff I can understand nicely. Yeah. 90 something percent. 10項目にわたってアンケートを取っているんですけれ Like ども、 the hard thing is that I understand it, but translating it, it's hard for me. 3つとなっております。1つ目が Mostly because I also try to like translate into English, which is also not my first language, so it's like brain fart. そして3つ目が一番好きな日本ファルコムキャラクターはという I think they're gonna do the survey stuff that they were doing before, はい。まずこちらのアンケートで特徴的だったのは and then they will release more stuff afterwards それね、こっちも after ね the survey 申し訳なかったな results. ちょっとお叱りの言葉をね、真摯に受け止めているところなんですけれどもね。はい。そうただね、本当中間発表の時点なんですけれども、この時点でもなかなか興味深い結果が。Oh, the survey is still not finished, but even at this stage, it's really また interesting. ね、新たな結果が出てくるかもしれないんですけれども。 I'm saying like that something else might happen after they close the survey. はい。それでは順に見ていきましょう。まずは初めてプレイした日本ファルコム作品になります。The first Falcon game you played. 6位から20位までは一気に見て、その後順に5位から1位までを見ていく流れでいきたいと思います。順位のスライド。 Okay, they're gonna show the survey now. ということで、 This is the first Falcon game that you played. 6位、7位がもう本当にインパクトありますね。ドラゴンスレイヤーとザナドゥの頃からもう84年、85年。でもやっぱりこうファルコムの代表 There's something in chat you should not have. 時期のものでも今もやっぱりこう What? Who said that? Who said something in chat? What?そうですね。ロマンシア、ソーサリアンも含めればそのドラスレシリーズとしての I mean, we're doing 強さっていうところがありつつ、ちなみにイース Yeah. 2とかはその Then 3 being 18th, probably not a good thing. まとめつつという Probably not a good 形で thing. 出しています。 Overall, you know, it's like, huh? No, it's we're spoiler, whatever. Like, you know, 散らばっちゃいますもんね。そうなんですよ。 we are up to date with the series, so we are 100%. If you want to write on the chat, feel free to do it. はい。まあでもここ At this 本当に point. 年代を見ているだけでも古いものから新しいものまで So, 本当に yeah. 幅広い年代 Feel free to say anything about Hajimari.
そうですよね。80年代に初めて on this live stream at ゲー least. ムを遊ん There で are た some other live streams where I might 2010年 restrict 代になってから遊 what んで we いただ say, いた but in this live stream it's, you know, full spoilers for the whole series. I don't care. I put the thing on the title for people, so, you know. はい、では早速5位に行ってみま On しょ the うか。 title it says full series spoilers, right? いいです So, ね。 ah, ラクリモサ・オブ・ダーナです。 you know, we はい told them, serious これはやっぱり spoilers. 制作者的には嬉しいですけれどもね。先ほどもおっしゃってましたもんね。はい。まあやっぱ Like, り it's not even our fault. Like, literally the live stream already その spoiled 80 C, 年に始め so. た方たちも楽しんでほしいし、 But yeah, number 5 楽 is しん 8. でほしいっていう気 That 持 is ちで特に作 surprising. ったゲームなので。 It's only number 5. It was like super popular, right? 初めてプレイしたタイトルとして挙げてくれるっていうのは僕としては大成功なので非常に喜ばしいですよね。本当によくできたゲームでしたね。もう自分の中でもトップ3に残るぐらいのゲームでした。 Dana forever. 本当にこれは苦労したんですけれど時間もちょっとかかっちゃいましたし。Yeah, probably number 1 is gonna be 僕嬉しかったのは DS1 probably. オールドユーザーの方たちが喜んでくれたんですよ。久々にファルコムらしい。 Honestly, imagine if number 1 is like Hajimari or some bullshit like that. 冒険してる感がすごい強かったのと、やっぱり BGM とかをいかにうまく。 But yeah, probably send 1 on Sky FC. Maybe some Gagarf game. 寂しくなるゲームっていうのは久しぶりでしたね。ありがとうございます。そういったね、ちょっと楽曲の話なんかも多分この後もまた出てくるかと思うんですけれども、じゃあ4位行ってみましょう。 Maybe Shiroki Maju. はい、 Oh wow, ゼロ Zero. の奇跡。はい。はい、やっぱり僕もね。 That was unexpected. Be ここ top から 5. シーズが初めて今週末期でYeah, number 1 probably Cold Steel 1. PC のタイトルとしてリリースしたものをリメイクで今週末期 Yeah, Hajimari taking top 1 will be so interesting. コンシューマーのユーザーさんのトレンドみたいなものを取り入れ Like I was reading like someone like I don't know, like on Twitter I was reading like this person that apparently played Hajimari the first and then had the C reveal and was like, oh cool, who is this guy? And I'm like, oh no. シリーズが変わると雰囲気も変わってシステムも変わるんだよっていう伝統の Yeah, probably I would say Sky FC, それに込められてるっていう。 Cold Steel 1. 一回戻そうとか I want to say, まさに大 I don't know, was East 9 somewhere on the list? Because that also sold pretty well. But I don't know if it will be like East 1. Okay, fair enough. So it's East 1, ここは多いんですよね、やっぱり。もうやっぱりその East 1, ゲームとして Sky FC, Cold Steel 1 probably. だったと思うんですよね。それまでずっとこう難しいものがいいゲームって言われてる中で、クリアできるように配慮で作られたものであったりとか。And imagine playing Hajimari first, イ man. ラストをこう結構なんか取り入れて。Yeah, this is a survey they did in Japan. It's still ongoing actually. These are like ちょっと本に results as of now. But yeah, they're asking people like, what's the first Falcom game you played? Stuff like that. なんていうんですか。創業者の加藤が生き生きとしながら作ってた光景がなんとなく浮かぶんですけど。 But it's still an ongoing survey, so it might change, but probably not by much. I don't know when it closes ライセ though. ンスとして出ていて、自分とかやっぱファミコンとかで触ったんですが、イース2とか、そういったところでイースっていうなんか面白いゲームがあるよっていうのは本当に口コミでどんどん広がっていきま And した。 if I started everything with Hajimari, I don't know if I would play more, because I would be so lost. Like, even if you have the picnic crew, right, the picnic front to kind of guide you through everything, because they are mostly new characters, like, you'll have to be so freaking lost if you start with Hajimari. Oh boy, if they translate Hajimari as Trails from the Beginning or something like that. Oh wow, Sen 1 is second. That is surprising. I thought it would be first. That is surprising. 若くしようだというところもあったんですよね。もともと主人公たちの再起書が Yeah, I guess Sky first. FC has to be first. まあやっぱり今週まで新たにスタートを切るっていう内容もあって、士官学院というふうに設定 I really thought this would be 変更しまして、 number 1. で新たにスタートを切って、 Jewel. 天の奇跡でこの奇跡のユーザーさんの変更がずっと下がったんです、実際に。だからここで初めて手に取って Julian, relaja. Relaja la raja, Julian. 学園ものっぽく
感じた部分はありますし、そこはまさに学園ものをやろうよっていうつもりで最初から織り込んで。Yeah, they probably do something about that. Then again, this is Nisa we're talking about, so who knows? Yeah, you're technically a mod here, Jules, so please behave. さらにこの1000からって人は本当に多かったですね。いや、本当に多かったと思いますね。だからうちにスタッフとして応募してくる方のゼロの奇跡が好きで入社希望しますみたいな方多かったんです。最近はもうそれが1000の奇跡になっていってるので、そういう意味でもIt has to be FC. It has to. 初めてプレイしたタイトルというところで、2位はふさわしいんじゃないかなと思います。Is one, その2位を上回った1位はこちらどうぞ。 IFC. Like, there was no competition there. 空の奇跡 FC。 いやもう PC のゲームでこれで人にやった方がいいって勧めたゲーム。 And this battle theme was so freaking good. I love the soundtrack for FC, man. 本当にこれはPam pam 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 僕ら pam にとっては pam. その企画段階から携わった初めてのタイトルですし、 PC クリエイターとしてまさにデビュー作にあたるタイトルなので、それをこういう形で今も選んでいただける、初めてプレイしたゲームっていうランキングではあるんですけれど、やっぱり企画にしてもらったっていうところが非常に僕なんかは本当にゲームを作ってパパパン。やっぱりそのガガーブ3部作の後の英雄伝説っていうところでやっぱエステルのキャラクターはすごくこの新しい英雄って感じで良かったですよね。エステルは本当に悩んだキャラクターなんですよね。やっぱりMan, this song slaps so hard. Yeah, it's like when they made the English title, right? Like Gold Steel, they still didn't know about the Separino of Steel, right? It was just a good coincidence that the Separino of Steel was actually a thing. Just a funny coincidence. Man, the ending for FC was literally what made me learn Japanese. It was literally so shocking at the time. I'm just vibing here with this music. Man, this song slaps so hard. Like for real. Yeah, that's not Utah on the 20th, yeah. はい、では続いていってまいりましょう。次は、日本ファルコムで一番好きな楽曲を見ていきます。Which one do you like the most now? はい、これもまた多分シリーズファン It might be a bit more than a coincidence, but yeah. 浮かぶようなね、名曲ばっかりっていうか。What's the song you like the most from the whole Falcom collection? 曲であったり新しい曲っていうのはどっち Way of Life is okay. Spiral of Rebels. Ooh. なんていい BGM だって思ってたもの。Cuando de TC4 o Hajimari, avísame para que no vaya. Jul, te dejo al cargo de Mick. 新作のタイトルもたくさん入ってますね。はい。結構。Jul, haz tu trabajo de moderador y cuida al pobre Mick para que no se spoilee. 特にこの楽曲のコメントで、一つだけなんて選べないよっていう意見が多くてですね。特に曲数も多いんですよね、1タイトルあたりの。Cry for me. I hope Cry for me, Cry for you is there. Man, that's such a good song. Sunshine Ghost is so good though. Oh. 何か喋るよりも聴いていきたいという気持ちにもなってしまう。Oh, I love this song so much. It's so good. It deserves top 1. It's such a good song. It's so good. 曲ってなんかすごいですよね。聴いてた時のゲームだけじゃなくて、なんか周りの情景とか自分の環境とか、なんかその時の匂いみたいなものまで結構蘇りますね。やっぱり昔のファルコンの曲。Oh wow, I love this song so much.
I should replay East 8, man. Maybe I'll actually like replay it this weekend. Maybe I'll do live stream this weekend about it. Because I have it on my PS4, I just haven't played the PS4 version yet. So maybe this weekend I'll actually just do it. Like start a new playthrough of East 8. Yeah, I have not played all of the extra content from the PS4 release. I know it's like a new dungeon and whatnot.はい、ということで、ブルーデスティネーション。今わかるの時に。もう今はもう You know, you guys know the song. You can start crying now. 一曲になってますよね。そうですね。あとはやっぱりなんとなく黒の印象。Sorry for my terrible singing, by the way. テーマソングみたいな形。I apologize for that, but I had to do it. Oh yeah, Close to 2 was worth just for this song. Agreed. Go give Unisuga full track for Kuro games and don't let him do websites. 結構そのシーンにどの曲を持ってくるってギリギリまで悩むんですよ。割とその最初予定してた曲。Oh wow, I haven't heard Sean's Holy Send Holy Spirit thing. Oh my god, I need to see that later. Please send me a link for that if there is. I have not listened to that. もう一曲作って、もう一曲作って。そうしていくとなかなか主題歌が決まらなくてオープニングが作れないとかいろんな悩みがあるんですけれど、はい。その結果がこれだけの人気が。音楽へのこだわりっていうのはもう社内。Unisuga is the best composer in Falcom. はい。ではその音楽の3位は According to YouTube comment. Only number 3 though. Surprising. I guess it would be some cool East song. これはもうとにかく場面がね。そうですね。自分で言うのはなんですある意味ずるいんですよね。狙ってますよね。ボーカル曲を採用したのがもしかしたらこの辺から。I don't know, it's a really emotional song, man. I think it's more about the, you know, emotional value of the song than the actual composition. Yeah, I think it's Kanako. I think this version is from Kanako, yeah. グルミンからか。あ、そっか、ぐるぐるないと。Oh no. Okay, it's fine if it's deleted. If you find it, just send it to me. It's okay if you can't find it. Yeah, like this song is like it has a lot of emotional weight to it. Right? That's why it's so good. That's why so many people like it. To make the end of battle, of course. Oh wow. This game, this is like what, like 1980 something? I don't know right now. I don't actually know the actual release date, but like 1980 something. 結構ギターでやっぱりでもどのアレンジもこういいというかそうですね。これ以上どうしたらいいかわからないアレンジする方にいろいろやっぱりそれだけね今までのバージョン Man, this is supposed to be like a 4th anniversary stream, but I'm just like chilling with the music. Just vibing with it, man. I love Falcom music so much.
印象深いんじゃないですかね。まあリリアのシーンパラパンパンパラマナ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 。いろんな方々も結構この曲に影響を受けたって人も本当に多いですからね。そうですね。 I actually started learning this song on guitar before I gave up because it has some like really weird phrasing. みたいなことを言われることもあるんですけど、まあこのイース2のトゥーメイクは Maybe the Japanese fans are not so much into その問答無用を Silver Wheel or 1位はこちら。as your arbitrator. Oh wow, that is surprising. I guess not so much. I guess Silver Wheel deserves it, but no, as your arbitrator. That's surprising. 絶対によしを2で戻すから。ということで1位は銀の石、金の翼ということで。はい。まあそうだろうなとは思ってましたけれど、これもさっき言ったように本当は全く別のシーンで使う予定だったんです、ね。I have, yeah. 実際にまあ全体に曲を当ててみた後 Yeah, the metal version. こっちを例に持ってくるところがやっぱりシナリオ陣から提案があって。Man, when I have some more time, I want to do like a replay of the whole series when I have some extra time to waste. My friend Mick over here in chat, he just finished Cold Steel 3 a bit ago, and he's gonna do Cold Steel 4. And he's super cool because he actually voiced every dialogue in the game to Spanish for Spanish speakers, and he uploaded everything to YouTube. So there's lots of people from Spain that you know are not so good at English, and he actually like translated everything for them. So yeah, shout out to Mick for being amazing. からお叱りの言葉をいただいて、レーベがこんなに弱いわけがないだろうと。Like Mick literally went through every game and translated every dialogue in all the freaking Kiseki games for the audience. So yeah, that's why he takes like hundreds of hours to finish. But but costumes are fun. I use costumes too. Yeah, I mean, at least now we have like turbo mode and stuff like that. Like imagine, like I played all of the games without turbo mode. 20位までのランキングをもう一度おさらいしましょう。どうぞ。Okay, is there Azure Arbitrator anywhere? There's no. Okay. 納得の曲ばかりだ。Also, Cry for Me, Cry for You is not here as well. So that's sad. I'm gonna cry for me. Silver Wheel is number 1, I guess. これを見ると思っちゃいますね。一番たくさんあるんで。そうですよね。やっぱりね、3つぐらい選ばせてあげるべきだ。3つでも足りないかもしれない。はい、ということで日本ファルコム作品の楽曲について This is 7th one. No, 7th one is opening for Cold Steel 2. Senko no Yukue. Yeah, Cry for Me, Cry for You deserves better. Okay, characters. There might be spoilers here, guys, so careful. There might be Hajimari spoilers in this one. Just saying. Last survey on the last live stream, they spoiled C's identity here. So just in case anyone here cares about that, there might be spoilers here. Just saying. I mean, Adol has to be number 1, right? Like, there's no way Adol is not number 1. If Rin is number 1 over Adol, like, something is honestly wrong there. I'm surprised Lisa is number 9 over Fina. もっとこれは本当に広い順位を見てみたいですね。ああ、なるほど。How is Rufus above the legend? 最終結果の時にぜひ僕らもやっぱり気になりますよね。ですよ。はい。ということででは、中間結果の5位を見てみましょう。どうぞ。Okay, Crow. Crow. いや人気ありますね。Crow 5位なんです。Number 1 is Kevin. Kevin is not on the list. 奇跡だけだった人とやっぱりクローはもっと上位に人気投票だと上でしたからね。そうですよね。I don't think McBurn is gonna be in this list, man. But I don't know. Who knows? Okay, Crow number 5, Rin number 2 probably. I assume Stell is also number 3 or so. Adol should be number 1.
I don't know number 4. Maybe C. It might be C actually. So では続いて4位も行ってみ let's ましょう see. どうぞ Oh, Dana. I forgot about Dana. Dana is popular. Yeah, I love Dana too. フィーナを超えてダーナの C is 19th. No, Rufus is 19th. What are you talking about? っていうコンセプトで考えたキャラクターなので、まあそこから That's Rufus. What are you talking about? That's not C. 印象が強いだろうな。ダブル主人公につながっていたE スイートの Yeah. So number 1 is gonna be Adol or it's gonna be Rin. I'm happy Dana is number 4. She deserves it. フィーナ超えを果たしたい。 Good for you, Dana. Good for you. でもヒロインでもあり、やっぱ本当主人公でもありますよね。まあ主人公、ある意味だから。Adol and Doggy number 1 and number 2. でもそうしないとやっぱりフィーナに勝てない。Oh, Dana in come at 5-5. Otherwise, meh. Go to hell, Tapio. はい、ということで4位はダーナでした。続いて3位 We respect Dana here. Okay, still number 3. I told you guys, still number 3. So number 2 is gonna be. I still think Rin is gonna be number 2. I want to believe Adol is number 1. Considering probably like many people voted. Yeah, Joshua was on top 20. Yeah. Joshua was like 12 or so, 8, 12. Something like that. Yeah, I expected still to be number 3. It's fair. It's fair. Wow, imagine if number 1 is Mishi and not Adol. やっぱり楽曲と合わせて画面も浮かんでくるような、そんな魅力的なキャラクターです。はい、続いて2位も行ってみましょう。どうぞ。Yes, okay. Adol number 1, still fine. Everything is so okay with the world. Oh, this is okay. Kind of spoilerish. Ish. Spoilerish for Hajimari. Kind of a bit. Not like heavy spoilers, but you know. ファルコムのキャラクターでやっぱり男性のファンが多いっていう Like super mini spoiler. まあリーンなんかもそれに全然負けず劣らず Okay, so number 1 is Adol. So yeah, okay, cool. I was not expecting Dana to be number 4, but good enough. We got close. なんであんなにこんな不幸が続くのかなっていうキャラクターでしたよね。本当にだから4とか始まりではちょっとホッとしました。I mean, I liked Hajimari. You guys know how I feel about Hajimari. I think it was a great game. 1位はこちら。 There it で is. すよねともいう感じもしますね。 Adol the Adventurer. 最近の勢いからする。 Yay! You guys are top 5. I guess 4 out of 5. So honestly, yeah, I probably should have. She didn't come to mind. I guess she did not come to mind when I was thinking top 5 characters. It's good that she was top 5 though. I like her a lot. 僕らシナリオ考えるときにこう割と気を使うのはこう極力 Do I still have some water 出 here? ないようにしてるんですよ。なんか多分そのユーザーさんそれぞれのアドル像があるような気がして、 Only a bit of water left. こう決めてしまうと全部それが崩れてしまうような気がするんですよね。だからそういうところではものすごくこう気を使うというか、もともとまあセリフはないキャラクターじゃないですか。だからキャラクターランキングで不利なはずなんですよ。But yeah, honestly, Adol being number 1, that's a good thing. That's a great thing. It means everything is still right with the world. If it was like, if number 1 ended up being Rin, oh man, I would feel weird. I love Rin, but like, Adol is a legend. まだプレイされてない方がいたらぜひイース9をプレイしていただきたいですね。9のアドルはなかなか見どころ満載ですからね。 They're talking about East 9 Adol being Nakanaka. まあこの辺で。 Yeah, Mick, play East already. I told you already a while ago. 見ましょう。どうぞ。ということでした。 Oh, it's pixelating. There it is. Olivia being number 7 is pretty good. I don't know why Alisa is number 9. I don't know why Fee is number 8. Joshua is 14. That's interesting. Oh yeah, Doggy is not here. Yeah, probably because newcomers. まだまだ
ケビンも見せ場が出てくるんじゃない Olivia below, Altina, concerned. I mean, that's kind of to be expected. No Kevin though. Kevin. Kondo forgot about Kevin again. はい、集計して発表する部分はここまでなんですけれども、アンケートの中で、これからの日本ファルコムに望むことはというちょっっと質問も What do you desire from Nicole Falcom from now on? That's the next question. 直接ちょっと近藤社長にお答え YouTube comments are crying for Kevin, man. I feel them. 答えられないようなものもあるかもしれないですね。はい。はい。はい。ではまず、日本ファルコムに望むこと一つ目はこちら。古き良き時代のソフトをいろいろなコンシューマー機でも遊べるようにしてほしい。Basically ports. わかる。これは結構海外に Basically, they want people to play the old games in newer hardware. Because it's kind of hard to get some of the older ones. とか完結させないといけないし、新規タイトルも作りたいし。ただやっぱりその中でやっぱり旧作をやっぱり何らかの形でこう遊べるように保っていきたいというのは常に思ってまして、まあやっぱりちょっとどこかで一区切りつけてそういったことをこうやりたいなというふうに思ってます。先ほど年表を見る限りでも昔のゲームとかでもやっぱり見てみるとやってみたいなって今の自分でも思ったりするものいっぱいあります。そうですよね。あとはやってみたい。Every time, yeah. やらなくてここまで来てしまったっていうタイトルも。No, it's not about remaking the games. It's about letting us play old games in newer hardware because some games are lost. Or you need like a PC98, one of these old PCs that you cannot find anymore. 遊べるものが増えると嬉しいなっていうのは。Basically, release old games in newer platforms. 限らずちょっと歴代の作品をこうちゃんとなんていうのかこう伝えていけるような形を作りたいなというふうに思ってます。奇跡とかなんかイースとかの中のミニゲームとして昔のドラゴンスレイヤーが丸々入ってたり。そうなんですよね。そういうこともなんかこう時代的にはもしかしたらできるかも。プロジェクトエッグとかでも結構遊べますね。昔のタイトル。それこそ本当に東京ザラの新作の中で。On stream, don't pixelate me. ショップに行くと遊べるようにしてあるとか。ドラスレができるとか言うとね、今のユーザーすごい嬉しいんじゃないですか。ちょっとしたその完全移植だったり、やっぱりリメイクとしてもっていう意見もあったりするので。そうですよね。先ほどのイース5とかは特に見られてます。ライブラリー的なこととかやらないんですかっていう周囲にも言われているので。もう本当にこれは襲来だと。Oh, it's been 1 hour already. Oh, 新しい作品も見たいというのがこう。I'm gonna fall asleep before we have good news. ということで一つ目はこちらでした。では二つ目のコメントいってみましょう。どうぞ。I was not listening. はい。Probably something about releasing it. 違う RPG のシリーズも見てみたいです。これまで何十年と名作 RPG を生み続けてきた日本ファルコムさんの Basically, give us something that's not Is or Kiseki. Give us new RPGs. 僕ら考えてないわけじゃない。That's this one. で、やっぱり数年前にはそういう気持ちから東京ザナドゥを。They want to see a new series from Falcom that's not Is or Kiseki. So Tokyo Xanadu, basically, I guess. そういったことをやっぱりこう。Yeah, it's been 1 hour already, man. Like, what the fuck? Time flies. 大事だと思いますし、これは会社 Hopefully turn-based. I'm okay with everything. I'm interesting about Kuro because like they're gonna mix nice Falcom ARPG with turn-based. So. まあ個人的には東京ザナドゥの続編をやってくれと周りから結構言われてるんですけど。Yeah, like Kondo wants to do Tokyo Xanadu too. 東京ザナドゥでなくてもやっぱりその新規の全然そのね違う雰囲気のものもやってみたい。ブランディッシュやソーサリアみたいなものって最近やらないよねとか。Talking about Brandish too. ブランディッシュとかが今のご時世的にソウルライクみたいなのであったりするとよりなんか難易度の高いゲームとして面白いかもなと思っちゃう。うちのスタッフの中にもやっぱりそういうどっちかというと硬派なゲーム出身の人間も多いので、なんでやらせてくれないんだっていうところが多分あって、そういう人たちを集めてやるのも面白いなというふうに思ってます。やっぱりもうガガーブとかを久しぶりにプレイしたりするとこの王道ファンタジーの世界の良さっていうのを改めて体感したりしますしね。ああいう RPG もやりたいっていう。はい。本当にやりたいことがたくさんで。They want to do so many things, so man. これから50周年に向けての宿題みたいな感じ。そうですね。はい。
近いうちにぜひとも実現 Yeah, して like いただけ apparently れば some staff want to work on some of these older IPs too, so maybe something will happen at some point. East versus Sora. 空の奇跡のようなお祭りゲームを再び開発してほしい。これもありますよね。 So basically, give us more fan service style games like East versus Trails. イース VS 空の奇跡のようなアクションも楽しいですし、なんかバンテージマスターとかをこうあえてリメイクする形で他の Someone get Elon Musk into Falcom games so he can dump billions in them. コラボ的なものでももしかして Just make Falcom coin instead of Dogecoin. お祭り的なものもやっぱり結構ユーザーさんからいろいろご要望いただいて Just fork Dogecoin, make it like Mishi coin or some shit like that, and then 40周年まずは黒の奇跡 probably Elon Musk will tweet about it. 黒の奇跡 Just Mishi coin instead of Dogecoin. 新しいゲームエンジンをこうちゃんと Or however you say that one. また今度はその新しくできたゲームエンジンを使っていろんなチャレンジが今度どうしてもそのゲームエンジンごとやってるときにはそこにこうリソースを集約させないと新しいことっていうのはちょっとやりづらい今時期ではあるんですけれどそれが一段の Mishi coin in universe in Semuria. いろいろチャレンジできると思うんですね。 They already have AI in Hajimari. Side coin. 上である程度開発環境が整ったところで割って人数集まって短期間で開発 Mira coin. じゃあまさにこれからそのタイミングが来るかもしれない。そうですね、そういう気を狙ってそういうこともちょっと社員たちと話をして We can send 50 Mira coins now. It's mine to the section. このぐらいのタイミングは40周年なので、そこのタイミングであそこに発表だったらお祭り会として注文が来ました。はい、ということでいろんなコメント、これ以外にもね、さまざまなコメントをいただいているんで、また折を見てどこから紹介できればと思いますが、本日はありがとうございました。Okay, done with this part, I think. No more survey is done, I think. 聞かせていただけたので。 50 Mira coin to trigger Rins PTSD. 40周年記念アンケートですが、電撃オンラインではまだまだ絶賛募集中です。アンケート募集の Okay, guys, go vote for Kevin while it's still open. 記載していますので、そこからアクセスしてまだの人もぜひご回答ください。また、電撃オンラインチャンネルから YouTube のチャットでも Honestly, I would love to have a rhythm game, Falcom rhythm game. That would be sweet. アクセスいただいても大丈夫です。I always say it, I also hope to get a farming game in ORED where they actually explain where Ouroboros gets all their resources from. In like a secret ending if you farm, I don't know, like 100 coffee beans or some shit like that. はい、続きましてはこちら。 Okay, 来 Kuro. ました英雄伝説黒の奇跡最新情報の Yeah, let's コ go. ーナーということで、はい、 New stuff, 皆 please. さんお待ちかねだと思いますが、ここからはいよいよ最新作黒の奇跡の最新情報をお届けしていこうと思います。 Do you guys want full screen for this? ゲームの気になるところなんかをお伺いしながら It's probably the same thing, but let's put full screen here. I don't care about the chat right now. 大丈夫です。またやらかしていただいた方が美味しいです。There we go. グッチョって感じなんで。はい。はい。ではまず製品情報から見ていきましょう。どうぞ。という Okay. ことで、はい、Slideshow as always. 2021年今年発売予定となっております。はい、ストーリー RPG。 Who needs to chat now? We don't need to read the chat anymore. はい、こちらどうなっていくのか、イメージイラストなども印象的なものがいっぱい入れておりますので、そちらも見ていきたいと思います。 Yeah, now chat is gonna be 今 boring. 回は、キャラクターやイメージボード、そしてバトルというそれぞれの要素を注目してみていこ They're う gonna と talk 思 about っております characters, battle, and other まずはキャラク things. ターからいきましょうか。キャラクターの情報が、そうですね。It says like expected release 2021. 初公開されたんですよね。 It doesn't say any month or anything, just expected release 2021. はい。 It's gonna be like September, last Thursday in September, something like that. 初公開です。初公開です。 Van Arc Ride. バンですね。 But yeah, it's not confirmed. It just says 2021 expected release. ちょっと始まりの Expected release. ますけれど、はい。ここに出ているように、首都イーディス Assume like を拠点に yeah, 活 last 動している裏会計 last week of September, so 今回のキーワー it's ド gonna be probably their target. 割と今ま these での days. 主人公がこう正義の味方っぽい人たちが多かったんですけれど、 Maybe a bit later than usual, we don't know. Probably late September 2021. But it's not confirmed, right? They typically don't confirm it until a bit later. あとはやっぱり年齢がちょっとこうして Bottom left, no, it was on the website. 今までの主人公よりは年上のお兄さんと
いうことになって。That screen was on the website today, so I guess it's new. It's like new from today. そうですね。 All of this is new from today, どっちかっていうと長いメンバーをこう including the name of the なんていうか characters. 引っ張っていく兄貴的な主人公になるんじゃないかなと。後々の発表にあればですけど、本当にキャストとかが発 But 表 yeah, he has like どう演じる black のかなと and blue hair. こういうキャラクターの。はい。ということで Also, I love that their new ornament is literally like a smartphone thingy. 少女の名前も公開されております。こちらどうぞ。はい。アニ Agnes. エス・クローデル。はい。これいきなりなんですけども、僕気になってること聞いていいですかね。どうぞ。アニエスって小説の日だまりのアニエスと何か関係あるんでしょうか。そうですね。実は関係はない。あ、関係ないんですね。Oh, he's saying that there's no relation to Sunshine その名前 Agnes. かぶりに関しては Literally saying that there's no relation to the book series. なるほど。ちょっとそういったネタが楽しめるところはある。そうですね。 Just a coincidence, apparently. まあ主人公のバンが We'll see about that. イメージに対して Imagine trusting Kondo at this point. 柔らかな雰囲気のヒロインになります。Kondo said it, but imagine trusting 始まり Kondo. の曲でした方には、ちょっと後ろ姿とかは見覚えがあるかもしれないですね。この子はもう本当にもう今見えてるようにやっぱりアーツメインのキャラクター。 It's just a coincidence, wink wink. あとは始まりの Like G Gnome, right? G Gnome. Also just a coincidence. はいちょっと出てき I thought she would be like 17 or so. その辺も But yeah. まあ逆に Whatever. その先輩であるレンとの絡みとかも何かであるのかなって期待はしちゃいますよね。まあ当然やっぱりそこはちょっと期待してもらっても間違いないかなと思います。You know what I'm loving about this picture? Look at the rocks on the bridge. キャラクターも公開されておりますのでそちら行っ They て have みましょう。 details どうぞ and textures. はいこちらは Okay, here he is, the Chad. まあ Adam 彼は本当にある意味その Of course, fairy is a fairy. Come on, like, it's extremely obvious at this そうで point. すね。イメージイラストでちょっと赤い背景とキャラクターの描かれたイラストがあったと思うんですけれど、まあ彼がこのアーロンになります。Yeah, Jules, I remember that. I was a fool. It was like too obvious. そうですね。本当に共和国というと、まあ東方の東方からの移民が結構入ってきて。Yeah, of course, fairy is a fairy. Like it's you know, it's obvious. It's a pun on the name. 代表としてまあパーティーに入ってくるキャラクターになります。設定を読ませていただくと。Oh man, this freaking stream is lagging on me. 歌劇というのがあってそこでお山をなんかたまに Try to keep it at 遊んで 480 や at ってる least. みたいな。I don't そう know. ですね。結構な実力者でも。 Can I do そう 720? ですね。月下流またそう Genome less obvious in Japanese. I don't know. I'm gonna keep it 480 because you know it just doesn't want to. また双剣使っていると双剣を使うと向上そう。 Like I think my bandwidth is not enough to download and 180p and upload afterwards. It's gonna be a bit, you know. 割と主人公に使 Does it look okay on the stream itself? アッシュとかを I can go a bit up アッシュとはまたちょっ if と違 necessary. うんですよね。その彼は彼 I can try, like I said, 720. でちょっとあまり言うとまたあここでスタッフがこちらをじっと見ているので詳しくは Yeah, this is the man. はい。はい、では続いてお願いいたします。 And this is Fairy. フェリアルファ Eddie. フェリアルファイト。リアルファイトですね。またこちらなんか民族とかそういう意味ではなんか新しい感じの。はい。Definitely not a fairy, right? アーロンがどっちかっていうと東方 Aaron. だとすると、まあフェリーは中東をこうイメージさせる衣装を着てると思います。で、共和国っていうと多分シリーズ遊ばれた方はどうしても東方のイメージが強いと思うんですけれど、まあそれだけではなくて、Yeah, she's full Arabic, full on Arabic middle name. まあそちらのこう出身で。We also think she's a fairy. She's a fairy in one of the promotional images because. Could this girl be from where Shara is from? Maybe. どっちかっていうと、 Could be. 年若い傭兵っていう I don't know. キャラクターとしてやっぱりそのまあ今までのフィーだったりっていうところもある。 She's like a Jagger character, so. ありそうな出身ではありますけれど。本当に衣装が新しいですよね。今までのその民族ではそのガイウス。Yeah, yeah. Shara is also like most likely related to. They're probably gonna explain a bit about this, but. こういう
Like the name is super suspicious. Like fairy, fairy. まあその辺についてもおいおい続報の中で皆さんに情報をお届けしていきたいなというふうに思ってます。You know, it's very suspicious. Just saying. They already have genome, so I wouldn't be surprised at this point. どっちかというと国一つがこう舞台だったので、まあそれが共和国になるとまあ歴史的に Yeah, not used to city life. Could also be a hint towards being a fairy, you know. She's a Jaeger, but maybe she's a Jaeger for reasons. Fairy, fairy. 出自を持ってパーティーに入ってきます。はい。ということで、はい、ここまでがキャラクターの紹介となります。まあこのフェリーはきっと俺は人気が出るんじゃないかと。They're saying fairy is probably gonna be super popular because lolly. 続いて、そうですね。こちら何気に8人主人公がいるみたいな画像が Let me listen to this for a sec. すでに発表されているとか。そうなんですよ。で、一番やっぱり目を引くのは一番右端の69歳だと思うんですけど。Talk about 69-year-old. これだけでなんか結構いろんな想像をしてもらえるんじゃないかなと思うんですけど。まあ、69歳っていう高齢だとどうしても奇跡シリーズだったりするとユン・カーファイとかそういう高齢の人が勝手に想像しちゃいますね。まあ何人か G さんの名前はこれまでに出てると思うんですけれど、まあちょっと誰かは続報がまた続報をお待ちいただければなと思うんです。もともとでもこう英雄伝説シリーズってちょっと前は結構 G さんが活躍することも多いので久しぶりなんですよ。結構社内にも G さん好きがいるのでG さん好きの期待を一身に背負って登場することになりますので。すごい楽しみですね。まあ他にもやっぱり予測はされてますよね。やっぱりこれも始まりの奇跡に出たソード・オブ・メイデンさんとかも入ってるのかなっていう想像もあったり、いや年齢的にジンさんの年齢がないような気がするんですけどどういうことでしょうか。いやそこはまあいろいろとご想像していただければなと思います。I'm just trying to avoid saying anything about the old man or woman, that's 69-year-old man. まずどこかで登場は必ずしますし、活躍は間違いない。ジンさんファンはご期待ください。ただ本当に見てるとすごい69歳を除けばかなり若々しいような。そうですね。基本的にはバンがやっぱり最年長ということで、なんていうのかこう集まるメンバーも結構出身がバラバラで人種もバラバラでいろんな人間が集まってくるんですけど、まあそれをまとめていく兄貴分。They're saying that all of the characters are going to have like different personalities, different backgrounds, and so on. So that's cool. 共和国という舞台がよく現れてるんじゃないかと思うんですけれども。そういった共和国の舞台についてちょっと伺えるようなイメージイラストの数々もここでご紹介していきたいと思います。They're gonna show stuff about Calvart now. まずはこちらどうぞ。はい。こちら首都イーリスの中。Okay, so one theory is that the old guy is this guy here, the 69-year-old. Some people said that maybe this guy is the old guy in the party, 69-year-old guy. I'm guessing this girl is also gonna be important. まあ赤いですしね。So yeah. これだけ見ると確かに主人公に見えますけれど、実はパーティーメンバーがあったということで、いろいろこう発表した後に改めてこのイラスト見ていただくと。And there's a few other interesting people here, right? Like Sao is here, trying to recruit Aaron, right? But yeah, like my theory is still the same as it was like a few months ago. This girl is the movie star. Oh, there it is. Old man. They are doing it. Old man. 69-year-old man. そうですね。はい。まあゲーム中の小説の登場人物ですね。某小説の。はい。その左側のこの3人はですね、多分皆さん見覚えはないんじゃないかと思います。やっぱりじゃあこの辺が新規のちょっと They're talking about the left side. そうですね。イメージイラストとはいえ、すでにその辺を踏まえたイラストになってますので。なるほど。はい。チャイナドレスのお姉さんは Could be. 気になるところですけど。Could be actually. Yeah, I didn't think about that. 今後もこういったもうイラストが出たらいろんなところを注目しなければ。はい。はい、ということでこちらは東方人街のイラストでした。続いてはアークライド解決事務所のイラストです。スライドお願いします。Okay. はい、こちらはまあ、just someone ruling Heiyue. I hope not. ということですね。
I hope she's a movie star. にも見えるんですけれども、実は小物とかで結構見どころがあるものがそうですねあったり。机の上になんか端末っぽいものが置いてありますけれど、まあすでに共和国で独自に開発されたオーブメントの名前がザイファという名前ですでに始まりの奇跡で言及されてますけれど、まあちょっとその辺の関係の。さっきバンのOh yeah, I would like Van to have a beard, but you know, this is Japan. People don't have beards in Japan unless you are like 45 plus years old. オーブメントの端末って重要な役割を果たすことが多いんですけど、今回は特にそのザイファの存在っていうのは大きな意味をストーリーの中で持っている。Meg doesn't like the 3D model. Why? I mean, it's not the same level as Namikatsumi's designs, but you know, it works. そうですね、カーフリンクって書いてあります。ランディだったらホットショットあったけど。そうですね。確かに。この辺なんかもちょっとバンのこうプロフィールの一環になって。Thanks for the follow, by the way. Kuro hair is weird in the 3D model. Yeah, maybe. かもしれません。I think it looks okay. そういったところも楽しみにしながらちょっと見ていっていただければと思います。はい、次のスライドでは行きましょうか。こちら旧市街と言われる街並みのイラストになっております。旧市街。まずさっき車好きだと言いましたけれど、まさにこれマイカーですかね。ちょっと全身というか車の全体図はちょっとイラストだと分かりにくいかもしれないですけれど、まあ、共和国ってもともと車が結構Look at that oval car. 交通手段として重視されている地域だっていうのは、まあ、空の奇跡の頃から。Anya's being like completely ignored. ベルヌ社もあります。鉄道も確か違う形ですもんね。It might be Tokyo Tower inspired instead of Eiffel Tower, to be fair. まあオズボーンの制作で発達した軍事用にっていうのがあるんですけれど、共和国は共和国でこの車による交通が実は結構主流で、ちょっと高速道路っぽいみたいなものがこう用意されてたりとか。新しいですね。そうですね。その辺がこう絡んで。I don't see any logo, so we don't know. 旧市街でちょっとお店が手前にある。Yeah, it'll probably be some airships. Also gonna be subway. クライド事務所のこうあるビルなんですね。あ、なるほど。下モンマルトっていう実はちょっとカフェバーみたいなものになっていて、その2階にバンたちの事務所があります。そこを拠点にして動いているという。ちょっとこう裏通りっぽい裏ぶれた地域ではあるんですけれど、ちょっと味があって散策してみたいなと思わせるような地域になってます。Oh yeah, it's a Revolution Square. I guess it is supposed to be Eiffel Tower. 見られたりするかもしれません。はい。そしてこちらはちょっと旧市街に絡んだ動画も公開していこうと思います。はい、流してください。どうぞ。This is a video we saw before. これはおそらく開発中ということで、とりあえずキャラとかは出てこない。そうですね。先ほど説明した旧市街のこう実際のマップなんですけれど、まあ、実際にちょっと歩いている感覚でご覧いただければなと思います。まあ、グラフィックの質なんかはやっぱり千の奇跡の頃からもう少しやっぱりちょっとブラッシュアップされてまして。Saying that the graphics are a bit better than Sen no Kiseki. I really like the lighting on this shot though. It's actually kind of sweet. 鉄骨なんかが目立つ。はい。工業地帯っぽい。あ、宝箱がもうすでにちゃんと置かれている。Oh yes, a treasure chest there. 多分フレームジップあたりが入ってるんじゃない。割と実際のそのまあちょっと古いヨーロッパの街並みであったりっていう。No, no music yet, no. 結構上層と下層に分かれてる感じの街づくりですよ。そうですね。Oh, I'm getting like 7 remake vibes all around in this game. 今イーディスの中でもほんの一部になります。Yeah, music is probably still like very early stage production. ちょっとジメジメとしたところだったんで。I think music is one of the things that you know. One of the last things they do, I think. Like maybe they will prepare some tracks beforehand, but I think it's one of the things they leave for the end. They will make some like promotional tracks, and that's about it. 共和国のスライドもちょっとスクリーンショットもいくつかお見せしようかと思います。こちら、確かにこの3点を見るだけでもどれも趣が違う場所が映ってる。そうですね。上なんかはバックに砂漠
が見えてると思うんですけれど、まあ共和国って言ってもその。You think more is done alongside the rest of the development? Yeah, I mean, but they're still developing the game, right? So it's like, yeah, it's just done with the development of the game. What I mean is that it's not done at the beginning necessarily. It's just as it goes through, right? They made the music, so it makes sense that beginning stages they have nothing that's finished to really show up. 右下はいかにもなんかこれまで共和国で話されてたような東東宝ですし、ちょっと東宝の中でもちょっとひなびた感じの。なんか始まりの奇跡のエピソードでリーンたち Oh yeah, I love these shots. みたいなイメージにも見えなくもない。Left, bottom left, we kind of know this place already. It's been shown in a few images already. This is very early. This is early. To be fair, the game itself has not necessarily been in development for 18 months. The engine was in development for a long time. I don't know about the assets. Okay, battle. This is also not new, but it's from today. そうですね。まあアクションだけではないんですけれども、簡単にどっちかっていうとそのスピーディーに楽しんでいただける要素としてのアクションを導入してます。よくアクションにするとちょっと椅子っぽくなるんじゃないかとか難しいんじゃないかってことを心配されてる方もいらっしゃると思うんですけれど、そこは誰もが楽しめるというコンセプトでやってますので。I have a concept that hopefully everyone can enjoy this game, whether you like action games or turn-based RPG. まあ戦うを連打するのが面倒くさいじゃないですか。そういうことをこう省くような要素ですし。あとはやっぱりその探索しながらこう Look at Van doing a side backflip on the bottom right screen. ある。実はこのアクションとかこう使っていただくとその割とシームレスなのでやっぱりそういうこともなくなって探索が非常にそのなんていうんですか臨場感があるというかむしろこうプレイの手助け今おっしゃっていただいたように手助けになるんじゃないかなというふうに思っています。はい。Yeah, windmill location looks like kind of the same as we saw with the picnic group. 進化というよりかはもう本当に最初から奇跡のコマンドバトルをオーバーホールして大きく見直したものになります。で、これは基本的には What's the bottom left infographic say? アクションの途中でボタン一つでコマンドバトルに Basically saying that you can use normal attacks, craft arts, items, and commands in battle. 逆にコマンドバトルはもうちょっと if you have a party character close, there will be like special action. この辺の実際に Nothing new basically. 探索をしながら You have a character close and you do like arts, they might join together. If you do like a craft or attack, they might follow up on that. モードが分かれてる感じがしたんですけれど、戦闘は戦闘とか、ダンジョンはダンジョン。そういうことは一切こう。Yeah, basically talking about art combos and stuff like that in this mode. という感じをこう口で説明するとそうなんですけど。Basically positioning matters. 本当は一番いいんですけれどね。ということはここをもしかして見れるということでしょうか。はい。今日はちょっと戦闘シーンの動画の方もちょっとお見せできればなと思います。Way to make arts which was already broken even more broken. Oh yeah, man, I'm looking forward to speedruns of this game. あります。クラフトアーツってやっぱりコマンドバトルのみなんですか、それともアクションバトル？基本的にはコマンドでないとやっぱりあれだけの種類を用意しているので発動はできない。Craft and arts, nothing new here. We know about this. 実際にその強敵とかそのより細かく指示出したいとき。Appreciate it. Hope you're having fun as well. やりたいって方はすぐにこうコマンドバトルに切り替えていただければもう進化した奇跡のバトルに切り替わりますので。となるとその切り替え。Oh yeah, I wasn't listening properly. Yeah, I guess that's true. One of the buildings looks like the same. I have to go back onto that. はい、では早速そちらの動画行ってみましょう。Thanks for the follow too. Appreciate it, man. どうぞ。はい。Yeah, we've already seen this video, but yay, let's watch it again. いろんな情報を見るだけでも気になる単語なんかもいっぱいあるんですけれど。Let's watch the penguin disappear in midair. Oh wow, it's getting so many follows. Thank you.
体の周りのキャラクターもちょっとある程度サポートをしてくれますね。Thank you so much, guys. 普段通りのタクティクスボーナスなんかも手に入ったりして、コマンドのいろいろフィールドサーチとかも気になるんですけど、ちょっとこう見たことない。Following on Twitch, it is free, yeah. Subs are not free, but following is free. Just do it. You can also sub and get this amazing. I will just show it now on chat if I can. You can get the super cool emote if I can find it. 本当にこうなんていうのか、位置、キャラクターの位置を If I can find my emote. 敵の攻撃とかをこう There it is. You can get this amazing emote if you sub. So, I mean, I'm not saying to do it, but if you want the cool emote, it's a way to get it. I don't know. I wouldn't say that turn-based is a backup plan. I think they were planning to do like a mixed thing. Yeah, Army, like he was here before. Army is one of the guys from my Discord made it. So yeah, it's a really cool one. So if you want it, you know, it's sub away from you. また今おっしゃっていただいたものをちょっと確認しながら見ていただければ。Action is a bit simplified. I think action is basically gonna be mobs and maybe building CP and EP maybe. Probably building CP is gonna be done using this mode. Also evading attacks. We haven't seen any boss fights yet. Like maybe boss fights are heavy on avoiding attacks as well. Right, so maybe you actually need to consider avoiding attacks for some enemies, right? I like the animations, honestly. Like, the backflips are amazing. It feels like Tokyo Xanadu with like a mixture of like, I don't know, Neptunia in real time. Kind of like that. ボス戦とかどうしても強制の戦闘になった時はちょっとどっちからスタートするかっていうのは悩ましいんですけれど、それもまあちょっと状況次第かなと。なるほど。はい。他にもすでに公開された他の2人のキャラクターとかのアクション。Maybe they wanted to test both real time and turn-based for future games. Sure, could be. より楽しんでいただけるんじゃないかなと思います。I guess you can. Yeah. Nothing stopping you from doing that. I guess they will balance around it or not balance and just make the game broken as fuck. はい。ちょっとこう味方同士の位置によって近ければまあちょっと別の。Basically saying that there's like distance-related things going on. So if you get two characters closer together, they will do something. だからアクションからコマンドに移すときに敵に対して自分がどこの位置にいるかっていうのを決めてからコマンドに入ると実は有利に。I think it's gonna be cool. Even if you do like pure turn-based, like just the whole positioning thing seems also interesting right now. But the you know real-time to command battle sounds super fun. Yeah, this is everything we've known. So everything from here on should be new. I think that the thing is that you cannot spam items in real time mode, so you have to go into command battle mode. So that's I guess that's a balance there, right? So we'll see now. ちょっと改めまして、近藤社長、日本ファルコムにとってやっぱり黒の奇跡はどういった位置づけというか意気込みとかそういった作品になる感じでしょうか。そうですね。やっぱり帝国編が終わっていよいよその始まりも終わって本当に後半戦に突入した最初のタイトルになりますので、ここでこけたら僕ら完結までに失礼しました。社長のマイクが落ちていた。Found the Sacho dropped the mic. そうです。もう一回最初からじゃあ説明しますと、やっぱりシリーズが大きく変わるタイミングの一番最初のタイトルになりますので、僕らとしてもこのシリーズをちゃんと続けていくために手が抜けないタイトルなんですね。ましてやその40周年ですから、ただでさえこうプレッシャーはあります。
それだけにやっぱり新しいエンジンっていうこともまたありますしね。だから本当にファルコムの総力を本当に文字通り結集して完成させたいなというふうに思ってますので、楽しみにお待ちいただければなと思います。Yeah, there are two extra from Dengeki, yes. 今回の情報でまた楽しみになってきたんじゃないでしょうか。はい、以上、英雄伝説黒の奇跡のコーナーでした。That it? Okay. そして、ここからは同様に、今年 PS4 で発売予定のナユタの奇跡回についての情報を紹介していこうと思います。こちらはまず概要出ますでしょうか。はい。ということで、Oh yeah, 24th of June. Yay! 2021年6月24日、So I guess no new stuff. プレイステーション4にて発売予定のナユタの奇跡回となっております。60 At least this game is really, really cool, so BGM と効果音の we might be a few seconds behind, I guess. パワーアップしておりますので、はい。 I don't know. ぜひともこちらを Maybe a few seconds ご注目いただければ behind. と思います。この社長、その他にもいろいろパワーアップしているところも。そうですね、全体的にやっぱり PS4 なので、ちょっとグラフィックは全体的に手を入れてまして、And I guess I can like イベントシーンでキャラクターのビジュアルを結構 I don't know, whatever. I can like F5 the stream if you guys want to see like real time, but like come on, there's 懐かしみながら、なおかつ新鮮な気持ち it's just 20 seconds, you can live with it. そうですね、ちょうどナユタの奇跡が PSP でしか出てないのかな。そうなんですよ。だから現行機種でちょっと遊べなくなってしまっていたので、まあぜひI have the mainstream open, muted and listen here. Okay, sweet. いただけたら嬉しいなと。Thank you for having me open. 6月24日、黒の奇跡の前に楽しんでいただければと思います。Like, please play this game. Wink, wink. にも注目です。Ooh, complete soundtrack. 使用している全60曲を CD2 枚組で完全収録という、そして完全新規イラストでジャケットがデザインされているレアなアイテムです。 Yay, new OST. ぜひ、お見逃しなく予約して。Okay, thanks for coming anyway. Yeah, I hope you enjoyed the stream. Unfortunately, there was no news about Kuro, but to be expected, to be fair. Yeah, I hope we can see you another time. ぜひぜひ、See ya. お見逃しないよういただければと思います。はい。以上、Yeah, full OST with new ナユタの songs. 奇跡回の情報コーナーでした。Okay, that's Nayuta. はい。さて、ここからは、最後に周辺情報告知のコーナーとなります。日本ファルコム40周年を記念して、様々な企画が様々な場所で走っていくという話を聞いておりまして、その一部をちょっと発表、公開していきたいと思います。まずはですね、まずはこちらの情報からスライドで。It's gonna be like merchant and like special events. I freaking knew it. すいません、こちらはね、電撃屋で、I freaking knew it, man. Like, I know Dengeki by now. I just hope that Thunder will bring the freaking folder where they have all the stuff and like and they will like show like a super teaser of a new character or something. Yeah, like every Falcom news streams we watch is like every time, literally every time. Like I think the one time we got like a good stream was when they revealed the trailer. I think. Yeah, at this point, you know, it's just fun to spend some time with people, you know, talk about Falcom. Listen to Kondo Shacho being Kondo, lying to us in the face. はい。そして、続きまして、こちらはまだ制作中の情報なんですけれども、電撃屋で近日発売予定の始まりの奇跡トレーディングアンブレラマーカー全20種となっております。Umbrella marker. Wow. SD キャラを使って、はい。さらには、ポムットに出てくる各色のポムなどもあしらったトレーディングのアンブレラマーカーとなっております。That one where they, yeah, that was annoying. That we couldn't watch it all the way. Nah, but there were some cool like Hajimari live streams last year where they actually revealed stuff at the end of the cycle, like when they revealed the last, what was it, the trailer, right? When they revealed the trailer, the last trailer, the demo movie. Ooh, that was hype. Oh, yes. 23時59分までが予約締め切りです。あと多分2時間か3時間ぐらい。
はい、こちら、始まりの So yeah, we'll have some other interesting live streams in the future. Don't worry. Eventually they will give us something. Rip chat. Oh yes. Oh yes, rip chat. I forgot about the chat. Wait a second. Massive spoiler. Don't look Western fans. Spoilers or rip. Spoiler, spoiler. Well, take that spoiler. Yeah, we really got a lot today. Can't believe Rufus is friends with the Hajimari cast. That's crazy. はい、先ほどのホットショットのタペストリーがこちら、サンプルとしてリーシャのタペストリーとなっております。Nice shot. ゼロの奇跡、青の奇跡の時代から人気があるキャラだけにこちらのイラストも欲しいという方はいらっしゃる I can't believe sees Rufus. Big brain spoil. では先ほど紹介させていただいたグッズセットのサンプルは、Risha Mao, hot, hot, hot. はい。お持ちですかね。はい、こちらにまずあります、ね。はい、これが SD キャラを使った。Darn, that sword is thick. その中にいろいろ他にもこう、はい。Oh, I see someone from here that's over there called Steel 4. 缶バッジですね。Don't lose, Americans. こちらの四角い缶バッジは他にもうすでにバリエーションが Rufus. 中で、ルーファスも Yeah, Rufus is a very good friend of C. で、あとはこの It's Rufus and his good friend C. こちらも I love the YouTube comments, man. How'd you bless getting destroyed, lol. すいません、つやさん、右手の部分の A っていうのはちょっとサンプルの文字なんで隠しちゃってください。Nice Rufus and C back, they're friends. ということで、こちらのルーファス素顔バージョンのこのね、まあ、ピクニック隊の Rufus and his bro C. アイテムとなっておりますので、この機会にぜひゲットしていただければと思います。はい。Westerners lose yet again. 紹介させていただきました電撃屋にて、これからも続々とね、日本ファルコム40周年に合わせていろいろなアイテムをお届け予定ですので、そこをお待ちいただければと Just chilling with the same outfit because they are such good bros, right? さて、はい。では次の告知お願いします。スライド出ますか？はい、こちら。Falcom Day 2020 Winter. 昨年12月に配信しましたファルコムデイ2020 Winter がビリビリ生放送でも配信されること Oh, so we can actually watch it now. J リー系バンドのライブなども当然ちゃんと見られます。はい、Yeah, we can watch the live stream that we already watched. 昨年末の時点では、ご覧になれなかったというような、外国人の方などもこのチャンスにバッチリご覧になっていただければ They're telling us Gaikokujins to watch it. Like, pay us. Pay us. チケット購入が必要となるんですけれども、ご興味がある You only have to pay 4,000 yen, so 4,000 yen いただければと思います。 to watch it for like a day or two. It's probably for a Chinese audience. 続いての告知は、そうですね、こちら、本日公開された40周年の More merchant. かな、そこでも発表されていたんですけれども、日本ファルコムの40周年イラストコンテストが開 I 催 kind of しま want す。ご出版は本日から6 I 月 kind of 6 want 日 that まで cup. の約3ヶ月間となっていて、 So I can spoil everyone. Like, you know, I go to my office and like spoil everyone C's identity. Like, 40周年イラストを使ったオリジナルクッションやマグカップが手に入る。はい。もしかすると6月6日、6月6日までに間に合ってたら、はい、なんか追加のキャラクター増えてたりとかしない？いや、どうでしょうね。ちょっと聞いてないですけれども。ファルコムのイラストコンテストって結構歴史があるんですよね。もう20年以上前に代々木にアンテナショップがあった時代から結構イラストコンテストを開催していて、ちょっと今回は6年ぶりということで久しぶりに、そうですね、ぜひふるって参加していただければなと思います。はい。ということでこちら、部門は3部門で募集しております。イラスト部門、4コマ部門、クリエイティブ部門の、Illustration Contest。イラスト部門は歴代タイトルすべてが対象で好きなキャラクターや思い出の作品を思い思いに描いてください。Cosplay included, nice。歴代タイトルやキャラクターを題材に面白いストーリーを作り上げてください。で、クリエイティブ部門はもうあなたの想像力次第で可能性は無限大。何でもいいからとにかくね、40周年にふさわしい
すごい力作を Yeah, 持っ guys, て you ま can す。 participate 自分のように絵 in が a 描けなくても contest クリエイテ for ィ the ブ部門で勝負が Falcom's できるかもしれない。 14th 個 anniversary. 人的に気になるのはこの4コマ部門はこれ絵が描けなくてネーム状態だけでも OK なのかどうかとかちょっと気になるんですけど。ああ、どうなん大丈夫だよね。 It's been almost 2 hours. I'll probably stop soon. I guess I have no news at ア all. イデアがもあれば勝ち抜けるかもしれないです。すごいはい絵心はないけど絶対これ面白いよってのがあったらね4コマ部門にちょっと、応募していただければと思います。はい、こちら、近藤社長自らも審査員として参加されるというそうですね。前回も確か審査した覚えがありますので、はい今回もぜひ見せていただければなと思います。はい、ぜひとも、はい、こちらもどしどしご応募いただければと思います。さて、こちらが、今回最後の情報となりますが、多分ですね、こちらが一番意外とあっと驚く情報なんじゃないでしょうか。皆さん準備はいいでしょうか。はい。はい、それではスライ Thanks for the ドお follow. 願いします。 Let's see what's the new info. 来た。 Oh wow, actual テレビアニメ化決定。 whole steel anime series, like for real. Oh wow, we're literally joking about it this となっ week. てほしいなっていうのは思いつつ、 Sen no Kiseki anime. そうですね。実際に決まると、おうおう僕らもやりたいなと思っていたものが、 Oh よう boy, やくこういう形で。 that's gonna be 実現そうだという interesting. ことで、今日、そうはい。企画が走り出したということ。そうですね。はい。実際に決ま Sen る no と、 Kiseki series テレビアニメ化。決定。いつ頃なのか次の This is スライドをお願いし surprising. ます。 Wow. 2022年放送予定。ちょっ2022. と先ではあるんですけれど、はい。まだ楽しみに待っていられる時間が Global 長いという project. ことでね。そうですね。はい。まあこのアニメ化はちょっと4社がタッグを組むグローバルプロジェクトとなっております。 Four companies getting はい together to do it. そして、気になるのはやっぱり One of them is Funimation, so that's まあそう something. ですよねどうやってあれ 2022. をアニメ化するのってそもそも僕らも Okay, so 2022, we're ラ gonna ンクール watch this anime together はい on live stream. はい。じゃあちょっと次のスライドお願いします。はい、こちら物語の内容は、原作ゲームではエレボニア帝国を舞台とした士官学院生リン・シュバルツァーの物語を描いているが、今回のアニメシリーズでは原作千の奇跡シリーズをベースにゼムリア大陸西部での物語が描かれるということです。この書かれ方からするとですね、もしかしてどういうことって多分皆さん今思われてるかもしれないですけど。まず士官学院 So basically, it's gonna be based on the original Sen no Kiseki, but it's gonna like reveal some stuff about Western あの Lemuria. 実はゲームの同じ内容を最初僕もやるのかなと思ったんですけど、いろいろその制作の方たちとお話をさせていただく中で、そのゲームの中でやってないシーンを描きますっていう話になりまして、 Including like scenes that they didn't do in the なかな game. か地域であるとか、もしくはそのゲームの中には登場してこなかったある地域の人物であるとか、そういったものを登場させつつ、 There's gonna be extra 当時 stuff. 士官学院のメン Yeah, バ they're ーに making an anime for Sen no したい Kiseki なというふうにそれいいですね with extra stuff that was not seen in the 地 game. 域で活躍してる話とか So we might get even like そう scenes from the 作中でだから Group B この時ってどうなってたの trips, って I いう部 guess. 分っていろいろ奇跡シリーズってあるじゃないですか。そういったところをこう2022, we're gonna watch it on stream, I guess. 本当に帝国の東側ってどうなってたのとかそういうのありますか Yeah, basically, I think they will be showing like stuff that was happening on the background as well. 何があったのとか The drama city and all the stuff that they couldn't include, I guess, in the game. もうすごい量でこう皆さんこうどこだろうっていうのをね、なんか別のところで戦ってた人たちとかいたりとかいう言った話もはずですよねとかは、ちょっとまだまだ今内容は詰めてる段階ではあるんですけれど。 Oh, maybe they will actually show the second year for Rin. これは本当にね I wouldn't 楽しみで expect anything from 仕方がない Crossbell, no. 最後に情報が飛び込んできたんじゃないかと思いますが、はいはい、こちらスライド、はい、そして続報をお待ちください。そりゃそうだっていうそりゃそうま Wow, that was 今日 something. のところはここまでということでね、はい。続報まだまだきっとこれからも出てくるんじゃないかと思いますので、はい、こちらも楽しみにお待ちいただければと思います。 I think it's only goes to one, but they were a 最後に bit. なかなか大きな At least in the 発表もあった text, they わけ didn't ですが specifically say, but I think it's based on 40周年記念放送 Close to one. 以上となります。 But they will add a bunch of いやい stuff やご視聴本当に that was not in the ありがとうございま game. したありがとうございまありしたがとうございました。 Oh yeah, this can even be really good or terribly bad. So it's gonna be great to watch it together. はい、本当に40周年ということで皆さんからも温かいお祝いの言葉いただ I きま don't した know if they had more than one season. で、ファルコムはですね、Yeah, the literally confirmed セン Sen no Kiseki アニ anime. メがあ
集まってる会社で、For 2022. You literally left before it. 本当に今日40周年のこの日もですね、社内のイベントって実は全然なくてですね、みんな黙々と。Wow, I was not expecting that. But we were literally joking about it like a few days ago on Twitter, and then suddenly like, whoa, what? 作ったものを納得できるところまで高めていきたいっていう気持ちはですね、僕はYeah, based on Cold Steel 1, but with new content that was not shown in the game. 当然この後もそういうものをね、絶やしてはならない。It showed nothing. Just the announcement. 全体を引っ張っていきたいなというふうに思ってますので、引き続き、奇跡シリーズ、イーシシリーズ、そのファルコム全体をね、応援していただければなというふうに思ってます。今後ともぜひよろしくお願いします。また50周年に向けて頑張っていきたいと思います。はい。Hey, this guy, Concave Gaming, is like, please let there be an anime. Please let there be an anime. They announced the anime there, man. Like, what the fuck? ありがとうございました。ありがとうございました。当然ね、その50周年そうだとは思うんですけども、 I think they are done now. これからもまだまだ奇跡 I think now we are done for real. This was the last announcement. 情報は続々とこれからも引き続き追っかけていきたいと思っております。ありがとうございます。はい。ですので、皆さん Marcus チャンネル登録 is など killer. も Campus お願いできればと思っております。はい。次はね、50周年記念番組までお待ちください。はい。50周年記念番組の時はもうちょっと若い人を増やしたい。そうですね。ちょっと自分たちでも Yeah, I guess we'll have another stream next month probably. Something like that. 花もね、入れる努力をしつつ、はい、この10年をまたね、みんなで楽しんでい It こ could う be a last thing, secret announcement. はい、ということでありがとうございます。それでは皆さん、日本ファルコムの40年目も Okay, みんなで楽しんでい that's about き it. ましょう。ご視聴ありがとうございました。Say bye to Kondo Shacho and the Dengeki peeps. Okay, guys, we are done. That was fun. Thanks for coming, everyone. Unexpected anime announcement. Oh boy. Okay. Secret announcement, not even Kondo knew he was gonna announce it. Okay, bye-bye, YouTube comment. And bye-bye, everyone. Thanks for coming. I hope you enjoyed the stream. It was fun. Unexpected news. Lots of expected stuff, but unexpected news as well. Hope I can see you guys for the next one. I'll try to live stream all of the Dengeki live streams, so we can do like a watch party every time. So yeah, you guys have a good day. And see you next time. I hope you guys come for the next stream. Yeah, everyone have a great day. Bye-bye.